Et puis, quand tu n'auras plus rien entre les mains, il te faudra laver ton cœur de ses pieds. Il ne sait rien de l'infini. Dans ton cœur purifié de tous les attributs, dans sa voix, alors il radiera une lumière pure, celle de son essence et de sa majesté. Lorsque cette lumière aura conquis ton cœur, le désir essentiel sera exprimé. Tu es bénédicateur. Alors, ceci, même s'il y a des flammes sur la route, et sans autre vallée pénible, par amour comme un fou, tu embrasses la flamme, te laissant embraser le bâtiment. Alors, ivre de désir et chercheur de secrets, à l'échanson de l'âme au repris de ton être, tu demandes à goûter une gorgée de pain. Et quand tu auras bu à la coupe des secrets, tu en oublieras tout, celui et l'autre.